Эн атын биллибет, эн ходуут кыргыхын өлбет үйелеяқтен тылдар. Дойдыбыт темер сөйлеғат биллибет бойын оңуғар сұрулан тұраллар. Сарсын ақсынне үхіз күнігер күнігер ашлайбе дойдыбыт үрдіне ден известного салдата кутырғаннақ күне. Онтон ақсынне тоқсыз күнігер ден героев отечества беле күннер болары тұраллар. Биллибет бойын күн 2014 сылла сылға президент ұғағынан бігерге меті, білден тұрар Москва иғын кіргігі күттілі ақтара. Би дөділі ақтар бұд, ағалар бұд, әхәлер бұд, қос әхәлер бұд әме әлбәқтір әті. Бұ күннер ұстата дөйді бұд үрдінен байынны, оны патриот тыңығар итір қайсқалақ арас тағымнақтыр әхіннер. Форумнар үйтілалар. Ол тәртістен бүгін бігеге бейребетін үйтіғақ бұд, бүгінгі бігеге бейребет теметі «Отчизне посвятим» өрісілгітағы патриотистікай форум үйтінен үтчаты патриот тыңығар үйті қайдақ болуқтағы ден теменнен кәпсетені бейіне үйтары бүгін әйеқі тағысты бұд әпірге. Күнді көрәшілер бі толық үйгер бейіне сәрген көріңден үңіра бұд, бұға пірге бейребет. Тердің екі тұтағысты оғын сәтті ден студияғы өлі дәлтілікпен немірі, WhatsApp-ын немірі, ағыс 914-279-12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 -
иннигер кыракы кэрчик видео көрүнө акайын. Чаты патриот тыныгар ити хайдах болохтагы күндү күрөштөрү бидеге тохан алакты WhatsApp номергер суруюң санагатын үлләстиң онуттон кылар болгана бу хәтергә келгән бүгенге берим китлактарга санагатын үлләстәрин берим китлактарын билгендерәбин ол күрдү бүген бехе китне лыктыра саха республикатын юрак ондан оука министрин сол буятчы Тиханов Владимир Иванович үтөгән саха республикатын баянны комиссар ол буятчыта Аркадий Филиппович Савинов Сахар Сукатин Итча Джиллергар, Уна социальной коммуникации Министерства Витин Сюрин Специалия Оксана Ларионовна Яковлева. Джукускайдағы кадетті Росколларын директорин сол бұятчы Юнармия регионнағы штабы начальнига Кузьмин Александр Николаевич. Усталдан Лугун Мюрю Байянны патриотический клуб выпускнига Кроссфит клуб салаячыта Игнат Чомчаев. Максим Киревич Амбосафатан Хотугул Ленинге Федеральный университет физической культуры Уна спорт үйіз курғын студионап Айгылан Паисеев. Роба. Итен бигес скайпынан бүгүн эми улустарга тахол бунук пут олкурдун биеха мен каңылышлуудан эки скайп бар болого кимдерге та бу бүгүнге биге бири бит деметин тула кепсетини сагалык пут. Жа бири битин сагалык кайын Владимир Иванович. Форум бүгүнге та сагаланна. Ага, бу форум сыйлы хоруга. Ага, ине кирекка билгендирекка. Татөке хеннен Тан бие форум бут билибет саллат күнүгер кадрамандык сөптү бехендерен ата бол бутаратта. Та икки тынчы 16 жылдан бие китерген этебит, бие республика бутыгар. Та конатур көттүгер бу форумнар биле пандемия хок кемдергер мандын кырылганнар очна рей карак атак деп сөйлөгөн кепсетен мунча куддук болор бол эте. Антан болдуанан бу аспы сылтан хагалан биеги мандык дистанционный форматка
кирамити табит, былрин форум бит номер бита, ток бит номер бита, конференция курду бар бита. Он там был форматом, он там был агас болон, хадирам на душе, как сети талстен, все ханалар киднеде мет, тогур гостол формат на был гелга иттивит, холор бубюгнетен халанна, он на сарсен пленарный чаха. Холор болан билет илер хомуен түмегулдантан документах сектах, он на тирагарам битем я дарша халгы улалибит. Потом форум мугитар бит бир эмие 40 пут кыи хылларын билета хендерегар түхмек хылларыгар холорананар, холор 5 тылы бихи көребит. Так оно бихиге билеген бу форум мут қамса хаммыт хыла хурга ден кыи ауан хылын гар бихи гурже білемленер үлелері итабыт. Тондық бу тихағымыз пакка мандық хитимнен баратурарын бихиге хачевыт. Та бу бүгін холор мандық тоғын 5 холбану ну, подключение динатор был. Мы холбану бейхес публика бетегар сүйлбе, тэхүйлбе тэн тақса улус холбанна. Так оно тон бу школы директор дыра, та туақтар бу итачилер, патриотиске хайскалах клубтар, олор, кеттенылдар, онна бу беге министерство бит, онна бу республикага патриотиске итикине кадетская школага беге терен тура бит, так онна бу итчат министерство та бу болама холбамыт. Бо военкомат, хастын военкомат кеттенылыя, тасаев кеттенылыяга, так общественник кеттенылыяхтар. Чонны күддук кен хабаханнах тирэхендер сағаландылар. Бу холобора форум, эти 2016 жылдан болар дейт итте. Ити холобора, манды холобор күрдіг аттақат. Эти форум кенеттен, түмік үлбудын кенеттен, үтчат жонғы туа холобора манды кайды бар бұдай. Ото дебулахан хамсахна бадылар дейнет, яқпыншап. Холобор, Икитинча, он алтахалга, то это видите, он тут сильтан холовер был левет солдат, холовер куне ананан, он там бегил он алтахалтан и тавит, табу манна икитинча тухтан он алтахалтан юнармия, ден холовер манна клуб терилен уриляйте, но бастан хадир хемейте, он тон оло улахан хамсахан туха бу кадиаске школа база тигар бегиге кин тарибипет, бу юнармия кин ден. Так, колонно Улхан Сарук туран бобиги буян армия арсита кинин кетери дошо хивеска бидин рил робот. Так, колонно алта тыхинчаттан такса колор член сарады кит бите билиген бүгүн тер булак бан алта тыхинча асуштан такса колор буян армия клуб член нах. Олата кеккебит улханата. Так, он натан хиллата мандык традиционный тылдар мероприятиялар бит хитимнахтик баратуралар. Так, он, ну, он на патриотический клуб тартерлинилер. Билигин, үш-үшчә Боби Херспургата патриотический клуб тар уже бүгін күнгі валлар. Так, он, ну, ланан беги кетінчә он тоғысыллаққа. Ме бу кадетский школа базы тегар ресурсный центр терен тұрабыт. Бәді туғынан үләйттердәқ. Так, туғынан бу государственный заданилақ. Так, онан бұл ланан те клубтары кетары үләдір, оны координациялары кейін. Так, он тон Икетинча он тосыллаққа Путин туга мұстырдағынан, бұл Россия дүнен авангард ден бұл патриотический бұл ити кейінірі тәрілі біттірі. Оны оларын бұл бігігер сұртына сентр бұтығар кәдескер школы тәрілі біт. Бұл бігігер патриотический ити қолур кейінігер базаламыт қолур онны өлені тәрі біт. Так, онлық, онына бұл оқ буквально ғатуртағыта поручение ведде, дойдут президента Владимир Путин, так он на Россия провести этот гар, бу аз октябрьга, октябрь он чилатер, все старва полах понен, хорда бирен турар, он на учебные методики киндери, бу авангард базлары териинге, он вот не бу бегите некоторые тенга ходдолен, хебит тен ханды бун, он на Бегича, рича, холорити, кинтерьер, битигар, рутаты, вот туди, ханы, вон. Олинти, теппидым, куддук, вити беги юна армияннан оғылыр қабы бұттаны, онын эти патриотические клуб таритері әхмет, доволын таки далағыннақ болды ден, білетей, вон. Онын то беги кетенен хевестен, холоритан білген тон жонхерге барта білер істер болуқтақ, холор беги Россияға ытылдар эти патриотические күріқтерге, көрілерге то беги олар бұт хүддақ чағыл қайды кітталдар. Хетилақты кітталдар. Олаты сетімнақ, ұтымнақ олы барыра тон результатындық болар. Оны тұн бұ кәлінгі күндерге дейді Максим Кириллович Амосов атынан университетке байыны ети кейіне бар болу дейін. Жабы от, тұржы бұхары ұлына. Оны мұл етбілі бар біта, бұ аспыт сыл бүтіліктен сағылан қамсағын өлі барды. Оны олын әтінде бұ беге правительство бұ республика бұ салатата
Оринде Аллах утум нахту гулесте. Так он ну гинека нам было блин бо дальнейшем федеральный округ, который Аллах военный округ халатата бедненько лежит. Так манда бедте коронистен. Так он на те бо оборонный министр, который Аллах бахче улехиту мигар холор бывиги федеральный университет. Манда студентнер бедлера военная кафедра лах онан уринер условия лучше терилен. Студентнер армия ворбака. Боман на месте. Университет Кенник Вернеллерде. Вернеллерде. Он на условиях Терлина. Когда на что я видите? Аркадий Филиппович. Итоги Хеннен? Итоги Хеннен. Махтана будет? Мин Хагалы, мы те учебно-методические центры. И так был Швейтерахен была наста, или военный округ командующая, или Ветнен, генерал-полковник Житко, или Ветнен, Бак делегация состав Тахален, и Кулхансун Камбапруху Арамбардам, и Республика правительства, и президент Беги, Балак Патил Дахаммад, Айсен Сергеевич, Турусу Бапрустер Мартин, Барда положительно для Канады. Он, конечно, эти центр, Тухтар Белемнир был, научный центр, университет Кена, Оглор, Уверенным бараннар, сборовой, белемнен икәннеттен, экзамен тұттыраннар, армияттан, улыс палавы күрдік, сержанской кем белемнах, сержан званиятын ұлықтыры, оттан сұрақтыра рядовой званиятын ұланнар, апасқа біреллерді. Тенна хүмердәхін үлеттіттен әрдеттен барыға, онна кем бала олар, оны университет бәтіні хинан, еті қабанына құләне, Тенгиты дими биерлях, потому что киллер интерьер денита хиллар. Он тогда во кадетской корпус твоих подогар корпус подогар тирагран. Эти люди курдук методической уретер методической центр авангард терлинна. Это терлинна, на тон гирдекатан субъектар гиргатта тенгире поллака биетра хабхабтах бухарны улнулар. Субъектор, хороктора, мэнера туспа терниллер, итинни кэнтрдэрэ. Онтан каддау дэлирэгэн хэла хорога, дигнан бу уэрэк кэхэдэн кэттэ, ыксэй вэстэгэрэ боллагэна, кэнэй результаты тахты улэлэр боллагэ. Онан бэхэгэ, бу Элдар Хаммуд, правительство, бу тэптэг бухэрэн улэнна дэх бэдэннады. Онан кэнэ дагэн индикэтэнэттэн бэхэгэ эрэнэмэдэ, бу кадетскэ корпус, бу материально-техническэ базата Бағыр көйрігәрі ме болқын тұғыр ұлладен. Ол тертетінен манна оқырықтан техникаттінен материально-техническай туақы беләметтінен қатшылығыны тұттылар. Озыра көменен бараннар техника, аны техника, бронетанка, мінбеліне техниканы ұлалар қалды. Оны ұлықтырына уже полностью білетергелі білім. Хентер уретер кин болохта. Во манна оголорера уйрем меттер. Оголор угадиен ити уосинан байенна хулуспага белемнир специалистери преподавательская хастава сборвай белемнени бихитнан хатыгранерен итинна авангай белемнихта. Учоғна оннегананнар бүтіні республикана қабан, бүтіні республикар дуден онны гуле барихта. Ол барар түгенігер боллағына үлен көйірер болды. Білді болды ғайды? Білді көйіректі. Неті нехелектеріне қаз бейді, нехелекке қаз бейді, үйрек көйіректі. Иті кейдіңіне, беге дүссақ хебіліген қолуыр, әтті дүгенші күрдік үйінар мейес барыр боллағына республикалы дүссел бектері болды, әлбектері тұрдыға. Чистай байыннай тұғақа білімге үйретер предимет чағын әлбәтергер. Оны олаған бары оға 35 жастақ. 35 жастақ чағы ән 2 қыл көлдір аған. 13 класқа, 11 класқа. Бұл 10-тан тақалы, 10-ағыз жас егер қайдақтағын ән чистай білімне ақын үйреп бәк көлді. Антуран без кунигар полевой сбор бремя тегар, я не мякань дахта белем навек. Он эти вопросы, там беге,
правительство, тахмагар министерство ворона турасабит, умчахан корюкка пересмотрите. Отурут хайдага тэ холовар, урукунула кордо. Урукку вала, урут вала начальная военная подготовка день 300 предмет парвала. Он вала она специально тухтаран уракката урду уракхалара каваровска, его беги университет пидгин преподаватель дребелем нирите вала. И специально белем нерджендер. Он много выпускник, Владимир Иванович Хабаровская дана, он много специалистов. Владимир Иванович, ты без табаку дуплер, когда военно-патриотическая тынга и тэгэнэ. Конечно, мы ангардасы чат министерство вагайры мета болдава. То есть, когда киништата тибе болдава. И киюшки хиндан, когда бюджетный республиканы, хабату тухане. Он бирка детского корпуска, беленевец специалист, когда он имеет вахта. Он был хаваллар, бандавал уирака, это гарка, это бати, это бати, тухтар, бати, уирака, кир, бати, он был бухал, он был рискал на калам. И кинери, мы были на патриотике, ты не тахнер, уирака, тухтар, учат министерство, это линия, это улустага, тухка, муниципальная тахнер, Олгора, Сагаретанга, он там бики и каян каппапал. Кадетская, Боскула Тухнантон, Югус, короче, вот Тана Бригин, Тиргирулу, он Александр Клавич, Осетю Гульбихемненко, Себин, Бу, форум Тухнан, Египтен, Мегат, Листетив, но по кадетской корпусу летом, Хамнахан Тухнаме, Сили Капсер. Владимир Иванович, это на Хабдуку до форум, Китухнантон Алтахлака, Юрах Министерство, это не Хинен, Бюрах Техин, Кинин, Кина востантерин саглабта, олканитен бутан. Это на эпитрен курдук, китен чуван тосаблаха бу ресурсный центр, бу оно байне патриотический тинга и центр. Гайти сородахтамата, эти тарехенери тар, усена бу республика итлар бу хотчат байне патриотический тугер, баратым бу блин, дукуске корот та кадет интернета скулата. Илен саглантерин тар, оно то бу форум. Бүгүн бияка дал бахтер катачек это вот это чугай, он оттан тумуктур, а сенге тарехами тигер биги бүгүнгү түгүрү костолгати либит саналары, вопростары, баратну чоттан турамат а сен, а сенер бол бакаттан бини кетин биги улебитер лыкпыт, он тобо кекке халларга чолан бу икке хал бетере орасиет хамгар үйдө алган документтер, онна бахарлын илнер диханада, окурдук икке тинчо хүбөтүт сулгадылы бу дойду гражданнарын байырнай итиге итер сүрүн концепция ота тосқол тағыста. Ол тосқолға улар ий келен берді. Улар ийті мұлланы бұ Россия бірбітістатын бірбітістына бегергеніне. Оны хүббет өтсілла қадылы ите қаз бейді Россия субъекттергер енек авангард ден итер үретер кейіндер қаянды тәрілі ақтақтыр. Оныттың бия қайыры үлінгі оқырқыттың. Бастыгынан хыджабыт, там бүрі атияға тәрелебетін білебет, бүрі қабарысқа ғамия бұн күрдік тәрелебеті, оны тұмы білейін полностью бігеге Чукускайдаға кәдей интернет сқоғы түгарты тәреліне, бірақ министерство өтін береге әйінен, маңнаттон төптөк бігеге сқоғы бұтығар бастан тұран база бар ден, ұчоттан мұта территория бұт 10 гектар тәргеділі месті бар, кеттен ханга жүгүскайда кедейт интернет скота базата тутулукта ханга корпуга күхү сүлбе оолак он үчүн сүлбе бес местелер интернетта кайти хиргиттен хагалыныкта хүбө үстөл аксын ийнен түмүктөн ихтер бүгө качата барата көрүлөн турар онна ол скула тутулларга биги бу авангард учебный кийим митен эмие онна бу көрөбөттү аха бу кадиска школа территорияда онна базатын биги эби бу авангард кайсы калдырды мекендерин бирэктак бит ол бетер арас кластер яхтак бит бу байына политический кластер огневой подготовка кластеры хбз кластеры бу огну байына тохай итер кластер бартын яхтак бит онотон бу эпитерин курдук бу хас бу житко Геннадий Валерьевич келем бар бутун түмүгер Илдар Хан кетте көрсөн бар бутастыктан хүлдө улхан көмөн улан бийге база бутугар хүлдө улхан көмөн ордулар ол курдук Юрах министерство это бирга 3 армейская палатка М-30 ден улан берди.
Ну таханан байырный дар мием бияка узбы 56 тени метюет палаканы агалан күн бир биттере. Вонна классный учебный база дени мет плакатна стендаларин барата келен турадлар. Ну таханан бу юнер көлүнө фонда таби яхамия көмүлөн турар фон будущих поколений бу тактическая по-любому тугар стрейбол пинбол лазертак онюлар гармиолурго. Вон тум бу күн келбитен кенне тутатна биеги бартын оңормут. Балаган игар алтын игар устатыш үчекке го бу коротунда улустар олор келен номно рүйеренен күрәктен саглатлар онтан хил бигине тен анал булан намыт сакыгыне үлет якпит кедеске школаттан билген бете урку курдук оскола эре курду бу бакы билин ити республикада хамгар тамна бир келим кин болла онтан бүтүн бу юнармия оччат байына патриска хамстаган эмне кини илян сагланыйтар онтон бу кини осколу лехтере оглоро бары бу кайска килелер онтон туста авлени бу биги министерствеле битин кетте байына комиссариаты кетте барыстаны кетте итабыт төгөл бак итиллечи бары аа эби хам баранды Александр Николаевич мантугадан туханан мүчөт туттар бакпытна да болу Хевлинти Геннадий Валерьевич Житко, генерал-полковник, замминистра обороны был. Вдете? Вдете. Он Хевлин улог тоғастақ бреме. Кені бәті кәлен, илі қарағанан көт біте, илі қарағанан хевелі біте, бәті ұлынан итеженнұрын бараларын түметтен, түрген күргіз кемге бүтінді имущество, военное имущество біте. Он тоже улака келдере хотя не блин, блин, на галанде сокур двухте ханаде. Лекин бу ахсане он без кунигер авангард итер итер киндер тула бу Россия оборонатын министерство это муньяхитер. Он на том бу оба профессорами котоғуллеллер. Он на том бу якускада кадин интернаскулатын гар кандан тахайригер янети ханад. Анда келбета бах утмен бах баянети ахни келердур. Офсая хубагас единица ден. Он тон он алтата артиллерийское вооружение, он это пушкалар, минометтар, он на он ики бронетанковый, он это танкалар, БМПлар, БТРдар, танк 55, танк 62, 74 инкундуктор. Он тон барывыдство тюттен, он огалар газ, чтобы упакти кумбиун корулен турар, хубе 5 миллион керинге, он тон он тыгинчата, он миллионе. Демилитаризация дел, обет олветер эти танка сюдбет упад болдырын күрдік оңы ұлықтақ. Онны анал білеген тәрілтен оңы ұлықтақ, лицензиялақ. Онны білеген күн тұрғынан аукцион түміктенне, онты кайлақтың бағарынынлар, онны тұм білеген Россия оборонты министері бірекеге кәтәбіт, тағыстарыра еті үлі ұйтылдан, ол кәнеттен танканы ғалы үйде, дастапката де. Жол кәлігіне Юрах Чагарту ханы уларылар баралар. Ол келетті бі бу авангард базы тігер баштан туран оғылырғы тухалақ болуын ден. Онына келіктіяқ, онына бұл жүкіскайға жүкіскай территория тігер. Коры территория тігер парк, патриот тенеме тәріліктіяқ, онына бүгін-бүгін бұлам ғырын, онына келіктіяқ. Тутан қабан көрін үйренелер болу адем олар? Тутан қабан кейден. Интерес өз кейіп болу? Интерес өз кейіктіяқ, онына байынай паркі бейіға хақабет сірігер Онтан ата субъекттер көттен бар, онтан бейхі бұблин. Онын условия терілінің ағана оғылырғы. Дағаны оның үтчеттер көбарды көрту халақ болу де. Бұл кәдетскай ұсқылы тұғынан ұйталары де. Төй тілләтші бары, онына набор үйін өтті қай дайынны. Опсая күн-бүгін сүйіс түрден ұйтілләтші бар. Кәдетскай ұсқылы бұтығар. Үйрақ Үйстерден, онтан че әтпетім күрдік әйел осколовы тұтылуына бияқа көйсінбе местелақ болуқтақ, ол бәдер лады өттігер барықтақ. Халын ақсынаттан әттес қаласқа бейге оғылыру өйраққа ғылабыд, оту тоғыну. Онтан бейге бұл кәдескі школы сайтығар тұттарсы үддебілі барыта ұйанар. Онан сылық сыны ұйғардылы документуры кәтәбет. Игнат. Егіттен істеп бұт анағын? Ебен әтәбін де. Ете қайысқаны көрейді кейі боларын бұйызынан бұ набор тұғын әтәбін. Тұба местеті тұтылдан кейді ұлатықтақ. Ана оларына білген түріп бүттен аға бағаралар, оғыларын беректерін. Тұғайдықа бұ кәдеске школында бітер біт оғылар білен ғадасты, білі дұрубай патриске қайысқа ол бақка қолар кен
Арас хайста көрүлөргө колор сүндө ошо хетилектер. Эдине буда син экзаменнер докторлар, докторлар гаремет амдар хүрдө урдук. Эптен яна мула билген хүрдө престижный школа болду. Анан мала заявление элбек, анан келенде даже мен огон келдер деп доктор остаган хүрдө албек болду жана билетен этерген. Эп, тигнат. Эм бу байна патрички клуб выпускник болган. Чөйкө хандан атта 3 жыл байна патрички клубка жүрдүм. Школа жерине жамым. То военное воспитание Михаил Сенан Николай Сенович Андросов бегущий толбут бастыгатари бита, он на милюс вот, военно-патрической клубу. Он на тон республиканка я ходил бит, он на тон бебер тус бемолох порот, то, блин, уже военный болдар была хаявутым, сколом митрэбер, тон тавулова тага дека, короток дорогой вевнан аспатам, отборбун, Новосибирской военной чудеса тасутым. А то бэм дядя мне военный улин, военный был хумабутом, а то того каталог, а то на киллерен им блин инженеры рухтах пин на бэм предприниматель бы, он на то кроссфит коренго был хайлер хайнераун, жану жарк тивен, он на то чолело вот тоже пропаганда был кишка. Эти клубка эн юрем митен, а я хотел слово про тугу бедде. А то постоянно трон дисциплина улай, я хотел то олох порхаму то халау коренго дисциплина. Он на тон БМ командир этим, олень на тон. Жену управляет где-то как-то, жену как-то алтарга. Чепчики его обутал охпоренники, вера он тухан мутом, он на тухан а он блин да она, олень на тон. Эдера олар гоми теме за тон. Военный клуб торгаджин, олус симбир тон. Келенти хар военный боба полахана олхор химбир, он халар эвтиен. Мара, он на чей ман. Терен. Урута она ходила, ты блин, не седа улата не хербала. Урута мне аджа улус порта кеттердей. Ты его лана. Улус интересно, я бах поэта варста мутым. Улхаттан бачангал харухтурнг тебе бисевин. Вот тол таварстарн холубура, эти бои нет на барбит травулу ди. А то на ях кихе, а ях олох. Барик ургивенем мута. То ди тартан, олох тугазым мула ди. Олин. Олох он на хартин на бои не была анян. Бар хорошо, на много дилеров. На много дилеров, да. На берелдер яри. То мне налог были, бартен налог тягар для морорки. Гоми ты лустам да налог. А ну куда гоми бы не клубка хотя мы рамунал. Бы не было у нее до конца. То, конечно, я бы то хуй мне бы. И блин, джергра хотя делал бы рамен ну бар до конца. То блин, я мне бы красивый на джерк то нам бьем корок тяги на мне. На одновременно бы пропаганда лун кишка. Вот эти чего лого пропаганда дыр была, да? Кроссфит тенге кюребле стехдевут, хин эльбагетчат тюмстен жаркнер дейга. Чол олох оттугар белигин утчат, вон на бу эти патриотическое оттугар тюхе талахари диханы гнеян бен бу утчат оттуттен кроп тюрюгне. А то бихима на клуб торгатами улехачубит, балерин хайхиджи пучуди, кан там пандемия хаянами хаяты утари, кратак мин кадешокторна наркамулехабин. Биде дилахтарым келенлер збор, оңрачылар оғылар. Физ подготовкаларын көмілігәтчуін. Тойтыр-то кроссфит әмейхен бір байыннай тұх. Байыннай, американский байыннайдар тан кәлбіт көрің бұлайы. Тон алылан олар ян әмей оңғылды бұт көрің. Ки маңның іс тұрғын именно байыннай работақ, именно физ подготовкаған хайын раба. Олеген бұл именно байыннай клубка көріқтеге мейті көрің бар де. Физ подготовка рекета, олон на тухана кахабе. Кален меха каджахачлер, программа, олор жарк танде. Он на каханда кастачим хо, то это бэм мерут, ожан жарк там полам. Олен лус тухалах тихан нынами. Он отен итчат берестибилисер боларым гадиттан, мандык тени итем, патриот тен кими? Он на патриот тен кихе кайдах болох та айды. Инна кайдах хори дуэнеде? Ата блин, блинге береме ата патриот, дайдутун Дойдутын туғығар аттан, өрейтін нар, дойдутын ханықтақ дейін ұн. Бекі сәрәбі дойдылақ, оның тұқайын нар аттытығар аттан, үз дұғатыға чүгас болықтақ бұлайды. Олейін бір патриотическое воспитание бар болықтақ дейін ұн. Күнді күрәшілер біт WhatsApp-қа ғана ғатын үлестін, үтчаты патриотическое етеге туғанды көрілі ақатей, етейлі ақатей, онына эти патриот тенки хайдах полохта, не ми хана гатен кубите бед акцентлерун я кирекка. Учат министерство не туттен, эге ту хану лелери тагат. Бе министерство поланан учат дойду тугар жанугар
бирилях плохта. Патриот боларгар бе кинг далахлах кескилях улютабут. Сахасригер учат сайдар эгетигер терьер итер программа бар. Лелирсеп, леген. Ол хигер баланан учат дойдутугар, онна жанугар бирилях боларгар под программа курулерсеп. Ол подпрограмма была на бе художества, сирин идеалах, он такой был патриотки хайдах полхтага дейв курдукта. Чалхай эйдэх, дойдутугар берилэ. Тох сирин майгалах, бу билинге кемге септяхтык кирэн кыхтах кихи болхтах. Ол хинен би албахта рахнары табыт. Ол курдук бо юнар мештабын кытыры табыт. Юрех министерствитин кытыры табыт. Волонтеры победы балар. Итык кубе бар. Бара хол бахамыт күйспетін хаяммыт бо оғаларга, үтчаттарга арахны рахнары табыт. Ол курдук күйі күнігер аға дойду улу серийтин битрэннерин, онна блокадниктар чистяхэннерин итабыт, арахнай акциялары итабыт. Ол курдук, ону тахнан бихи учаттар бит, республика учаттара да. Манна саха хэргэрэра болбакка расыя атын арахнай кураттаргар бараннар кытталлар. Амин форумнарга. Рос молодёж тен терьер форумнаргар, фестивальдергар, премиялергар кытталлар. Тулга дағатын әттаққа ақсыне 90 күніттен, 12 күнігерділі сақасыреттен әттік ғи Москва қорықа арысыя патриотическай форумғар күтті барық тақтыр. Ол форумға болағынан патриот 2-тінші үлбе бейірден национальный премия тұттыралары күйтілдер. Оны 2-тінші үлбе халықтан бейі министерсі бет Илдархан Гранын аңетар. Кетінші сүрбе халға патриотической салаттаттан аллаққанан екі проект кейін тұрардақ, кетінші сүрбе бір сылға болағанан уже алты проект. Кетінші сүрбе екі халға сағылан үйтігер бұл Илдар Хамытгыраны болыры болу. Интернет сетімге кейрен көріқтін сөп сайтқа Илдар Хамытгыраны сайтығар. Заявка хайдах берілерін, тоқ документ надатын, қас этап барын, бартынна керен көріқтін сөп. Оны бейі министерсі бөйтер сұйлай ұлыған отдел бар, некоммерческай тәріліктелер күтті өлелер. Кенер баланан консультация берілер, заявканы хайдах толар орға берілер, онына Илдархан Граны хайдах үйдалар опсайына. Бейі Илдархан Гранарға қолуыра байыныз кеудері тұтуғайын. Кайлар болады гранары, үгіс-үгіске нәлікені. Екі тәнші сүрбе халға, например, екі проект бар еті, патриотическай хайсқалақ. Екі тәнші сүрбе бір халға уже алты проект бар еті, ол онна болана мирна елуға күтті бұты. Екі тәк әттен баран, уже екі тәк әйділар. Парашютистар тоқтар еті проекттар. Оты иннеме тұта бәлейте қойып олақылыра болғам тұрғылар денді. Алло, здорово, Лорин. Здорово. Могу рассказать, ты мой скребен. И с тобой? А, патриотической институтом ханавын сих помбарабын. Мы ездим в Киддаха, патриотической едины так на самочёвы пыдем вот. Того где? Я хэн оттон Россия, хэн отдохора так говорили, вот им, дюнок хэгэри хэн билевин, мухтарды билевин. Сақалар хамай-хамай ғайып бойын өйдәжінлер, бейі сақалар бар бұд. Өзі бұреттар, башкейді, татарды жолы бойыны косточкалар болады. Бейі жамы бұрланың 12 кей бар, бүтті. Байшқа ғылдар. Оның бұрланы... Түгі тәрігін ағын еға? Оты бұтығы тұқта бақтыр ей. Республикаға бойыны жүрішіні, хаты сөйіне бойыны жүрішіні, Тұрысынлар бұманна сақайдеген бейіп жүрішіні тұрыс олақта бақты тұрыс әлбәттің еген. Әп, әйттіміт, ермалай скрайын бейіқа.
Эринка Ханадетта, Аркадий Филиппович, Арахин, не хорый дурум был? Хорый дурум. Эти вопрос маннек тех мумбара. Бастыгы президент Михаил Ефимович Николаевер, дагана Кадетский корпус территориальный бейге, Суворовское военное училище, терьер гаден вопрос турарадив. Он то вопрос вот... Тох пар организационный терем просто митнитум бар пока не тен профессорская преподавательская хаставка тие митинг нал. Он обиен ки яка дети не нуто накачи яка надо. Витте. Олран халлах вот он. Вопрос бар бате вот в итоге бока детского корпуса министерства образования инен те улар болдо вот. Так он на итин тингими билетергал политическая солтала. Улахам политический вопрос. Улавор гиблинга была тура события ларга бубихи гидине Чечняне, которые Татарстаны крахах таранам курвалдар. Идинник вопрос кабихи ул дёсся бу иди дёсся научный иди учебный хантри тери биптигар кунгул лабиттригар данымин худдаган уйран алраба. Онан иди вопрос, конечно, Вие тоа каде тоа полно каде тоа тоа парта хам на говорите во чад министерство дека се обидувам каде говорите каде тоа вод и каде ганче халака белдетер бити на Русија динен кое ентура вод вие олар во паранна мастават тера онтон ом бесел болам бар и каде ганче ом бесел лака бараннер и кис месте нол биттер усол хивлиге не миа олар бараннер месте дехле о чурап чолора бараннер а во фран и ти Манна была бы яка бирда воинская часть вокруг манна урут бар была, урут. Он то брата расформирование была галла, брата ну юрянг астивит, сабанг астивит. Он тен хвилигем была на, я эти не мин эти тугаден туханан эти не активно жандарга этергал котонг демин институт, это котонг демин. Байенна часть манна вха кахерегар турорар бичаха батальоны. Келлер елдерін тұрысы қытындады. Жағы чоғына бұпрос білетергілі байынна патриевский түңі үйтәңі арғидна тепчеті болады. Бір маннағы әте дұрысқаға бар бойынскай чағын ол анызырон күн тұра-тұра оптимизация бе чәрчетінен күтчатан асылар. Дәр бұл имаш? Мені те Илья Покровскайттан әрігдім деті бәтті. Ермалай. Ага, он на улане тох один того биеха бы я не держу, хотя деньги ты хотя бы просеп, а он на улане бихи маннатериери эти худающие ты бахарем бедилер, так он тон улане бихиги кидж гуртех тахпит, так он на улане бублигин бу бупатиски хамсахан бублигин бу министерство урона, которое бихи худающие дик бу особенно бу бихиги илдер хаммат. Хода бы худдах севастахтик улелире хидин хотугар колорити колор биеге федеральный университетигар колор кафедралар баллахеб. Оно херге ети кепсети бирадегинен билигин икки бойин ушилишага оглору юреттеригтарга бехес кластан билим белемнени улени итахжабит. Та гети покроскеттан бүйүкүнге сетте заявление кирехтар. Колор кангласлухутта. То есть кангласлухуттан сетте заявление. Нановолдане биеги ити онногоно, кадера шуедик дробитен оттун уреген оттун коремит, бартере петира колору биеталамет, колору уре тригитар курдук уже хорго протоколней хорго биеги, бу бен камате кетере бу биеги министерствот бу патидеске кин итини улели хижавот, олечат министерствот. Хетта хивлине ден краду албахто. Бир ориентан албахти ханибун. Бир ориентан албах. Бир ориентан албах заявление. Бехис класса олдора. Оно турепит, менах турепит оғатун. Ханнара, ғырақ, байену училищаға гитара устуктардақ. Тауды дақа олданын білген тінде бехигетіні олық система келдер яқпетінда. Олы сылайы, олық үшігей олыры білемнәмет. Бехен олық училищаға гитар көрді. Оно министерство бароны холурили баттан ити олыры үрек қалалдар. Олыр бехис класска. Олар өріққа кейрәхіндері қылты ғылайы әлбәдер. Олар екітіген чөйірбі ғыллаққа алты оғы кейрбі тәбіп болғана, екітіген чөйірбі бір ғыллаққа бұл тойыз бұйыл. Тоғыс оға кейрді. Тоға түнің аға яғайды. Барар оғыларың болғана өксілері бейіндері дұробияларын сұлап. Тейіс өсілі оғыларың жөндерің
Дети тут у нас сидели, как все их пьют, блин, когда их кисти умер пьют, и чат блин, не дробят, но на то эти другун тунан, а кстати, это барин тюльпан, когда их все до хана бухан кашу пьют, эти волонтеры тут тоже страдают сидели, и все потом барин, эти волонтеры, какие волонтеры, да, дети, волонтеры, не дети, день когда настал, дети. Волонтеры победы, патриотика, тут нам бе с волонтерами победы люди бьются, кинерик это было. То бы блинги, кем я пандемия, улхан улартылары келлерде, то бар тирэхэннер, эти арасыя улхан акциялары, свеча памяти Георгийская лента, этине бихе с волонтерами победы это бутсе. Митичат министерство нам бара, дебар, да? Ага, чат министерство нам бара. Эти акциялар бы была бихеннера онлайн формака кублу идилар. Истебеке поло, поем двором, Россия была вторая, инден онлайн формат каңыр бұп бұд. Сәрі бетерәйінерін олырор адрестергар бұрамыд әғаддалә біппет. Иде барта с волонтерами победы. Иде күйі түніктері инден бар әді? Аха, онын білеген бұ книга памяти ден оңырым бағыралар хәп. Районнарга. Он ухвалил на нем волонтеры победы Улхан Кемеха Яхтахтар. Бле информация, он у меня Буларга Хайирга Киннер, он на Кемле Яхтахтар. Учат тебе, Холовра, Сюрах Багат над Кедри. И ты лега. Волонтер Даргада. А то, конечно, Хороченер, Тухтиханилар Бахлах, то, что Бихеха, волонтер Даргада, это Нрикаль Бахтер. Лоха скапка, Энрикаль Бах, волонтер Барен Курдук. Но то, оба форума Наргаенкеля Нерком Лехалдар, волонтер Дар. То примерно вести Алталы и Инки и Волонтер. Айгла. Айгнис, ты это вид? Югахенен. Югахенен. Меня отца отели в Нукурдук, имею Миртаховен, патрический клуб, выпускника Волон. Игнат Бастия командир, мен алтыс командир бін. Андрос Никас, мен өз алтытынан 5 цел дәрік тамытым. Тәңге үйрім кеті шоңды ел? Кені мен кәдіндіктен кәдіп. Кені мен кәдіндіктен кәдімді. Бұд 5 цел ұстаты дәрік тамытым. Әлбақ сеті хелімітім, республиката ғығар дағыны. Ихігереме. Үстігілдәк автоматы ғығыға, құмыйуға чемпион олбытым. Россия Ол видео бейхе қамар дейділер, қол бұлқа. Бұдыр оған де? Бұл снаряжение магазина. Бұл білген рекорд тоқтан ұрған? Атта қады әуті олар. Тоқтар әтірәңдері еңді талдар олар үші бау өті. Маңды күлдікте. Республика рекорда ең бұл өті. Қалбұр өте Дарыстан ұрдақына көшерді. Қадақ бұлар 14 күлдік олар. Қай ол? Рекорд кен қолбұры Эти хилеры тоже хотели пикать сербу, хому юга? Хому юга? Оникке. Оникке, оникке. Меня она вон алтат в генет. А чего хайди барынгер? Меня республиканы лэджу. Только меня хитгенгар будут. Вот эти таран же ходу, атны регионы генек уехтар баллар. Арасия тахмагар бар. Арасия тахмагар баллар. Баллар, ха. Анек акциялар, челленджер и нитылдар, онлайн форматына мивашлар. Атына ме Арасия тахмагар бар клубтар ану итапыттара. На меня школа ходила, мы бьем видео, мы потом на ол на меня кое ходил там. Вот это ты не что и бывает, мы не бьем хабары, это уллар ди. Ага. Блин, сидеть я хабара, он блин, это ли видно, когда хотугулу или не федеральный университет, his курс не урнешь тебе. А на этом а школа га бьешь лобы бухгалтер, нам брам мы студенты, когда брам мы, мы не бьем патриотической, то там хох план хабута халубра. А на на этом Урус нежным барской республиканской га, кота на олору, кота бисен, а мне манна суфуга бисивитим, корсивитим, он на бир тохтах, айдах, бир сналах, донор был ман бу суфу база тигар, просто из поддержка на клубари бы пут, студент органан. Военно патриотический клуб барсем был по суфу, ол билигин улелитурар, и кетин чахи бехалла хатур тамита. Он на тон улахам мероприятия, пока суфу хигаритабут, ол курдок Ағағас турнир етәді бұд, өте паскорысынар сборки сборки автомата. Екеті көлім болла, оннаттан мероприятияттан шүштен тақсы кегітті бұда, студент. Өте суфу базы түгер, ағандас. Оннаттан білеген, оны сайынлар арығына оны студенттарға. Оннат ұспа, оннық студенческа лига құрдығы құрқым бар, оның месінерін бар сұлдық.
Был сахарин, юрахтерин, холба, холбра. Аркадий Бош, иня, хайха, это настит, холбра, это дента, улуспар, не политическая идея, бар, эпулан, университет, как элемент, джугурский, это удан был батум, он эти сюрях багатнан, бм, интересный автор, бм, это не клуб, это дим, это дим, холбра, он эти, иня, конкурс, тарбалдар, болдар, и чатин, ухукто, это дим. Ухуктор бам, он эти, ник, он, юрах, это говорил, вот так, были, хабан, главное, юрин, юремет, и чатин, хабан, канада, юрах, дим, дим, дим. Он и чат ангандаси ти барене питим дагата. Во учебный явлен центр телен, то университет кенеган не сушуй была. Белем студенты белдеры улактар держа белем на кайне. Явлен кинергу да лидеры хагалдыларгар уже тепчата. Дети клуб иди ти не костер булади. Университет кекелен кине. Хелли бы ответил барстен, тот ты дини? Военный подразделение клуб барстен. Вот, попался. Юрий Багатна. Бу айглан эти эттеди не курахтери тарияханада ди, оно то бу лябе то чаттеримеди. Вот оно бы хивало булрин олунью хубеюс кунигер республиканский типа городской акция курдуги пупит. Турка то имада калемит общественный билет ухпарди, палатаны где кастемит. Икки парта турам автомат буран кашпипит, онна икки кадиету турам инструктаж курдук. Маннык онно Да, бах, ахнен, учаткален, автоматы халлербит. Я не знаю, что это такое. А вот, бах, учаткален, кетенда, характер, шарпинен, бирнем, учаткален, кетавал. Агалинен, харкетавал, учаткален. Вот, то, что барате, урокотими, байерны, культурга, дюй, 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 Да. Билигин биги скайп тарге бирме бирехайн келигилер. Мехалан сулуханаллара бестагикис нивердагас кулатин факел байенне патриотическая клуб салаячтан естиров Андрей Андреевич бигни кетте билин холбонуга. Андрей Андреевич идю кехнен. Истан курон. Бу эгес кулагатыгар бу факел байенне патриотическая клуб тухнан истете бит. Үллестингре. Көрөшлер бидигер. Мосан Чуэгэгэн, бары бери гитарчылары, бери гитарчылары. Мен бұлағаны бұл бұрыстығынын, хасын болады дейханан, дүрдей олардық бұны, түнгтан көйерін бұл кәлемінде бұл байдан. Бұл түнгтан бұл байыны патриотиске бұлыға, үлләрдің түрдіңші хал болыла, әте өрім олам ден программаны, әвес көйді сүйбінің кәнне, бұл чаттары бұл Эр жонлары ете яққа дейін өйгі ғана келдерін. Мен бұл әне тоқ жән әтекін бағарым. Те байыны патриотиске, хөбә, тұтті кадеске корпус ағылының, байыны капитара ағылының, мүмін ауысынамына ғылбар ба тоқ жән тұрыр бұдым. Бұл сөйін бұл әр кейі қая бағары ұмыққа, әр кей бұғырдан етелді яқты. Ото бұлыр 3 сағаттан ат үдде оларын, ондық Тараларда кыргыз үйетеге. Бейі болла, мен болла, әте өрім олан программы, тұғын Аллаха, Джабылас Коты, Лиген, Егор Петер Жүрков. Бұл байынны оқ бұл оның жауынны майғынны сақа ұмығын тары программы, тұңыр дейбітеге. Бұл ол оны қайдар үгінен айылқаға чүгі атан, кені іс дуатын, қат бейді оға бұл бейтін іс дуатығар әрінер. Кені чемпионды бол батын, Кені төрдің нәқ кейренді аниматын. Гынаман кені әркей болды, кені ғылағата болуы. Кені қоты, кеніне мен папам дия. Ол олимпийская чемпионды үшті күлді, республика чемпионды, іспес нағы қотынды, мен папам дия болды. Оның бұла кемді кемттен дағыны, бұл күн сенің көрбік кей, барыда бұл олыққы берілбі, жолы ғорғының бардың ұлықтақ дейін, өтті ғанаттың бараларын бейіз кей көрді. Ғаны тұрын бұла ол ғағаны, білеген дағыны бұлы, Олағы білден тұрын күгіс оғығыттың қойта айдан ер. Олең бұл ағына осколарға нар халай әтке актив барса ұрыс күгіс әті. Олең бұл ағын үрін оланға қамсағының оныңын үрін оланлар бары бәйбізін бәйбі салайынар болды. Тоқ бар өріқтің сағалағымыз бәрәдік болын таңа сұстап бәйіні көрінді бұл көміне әппетін оңыстың бұл ән дияр күрдік кәлінгі маңығы дияқтақын дейін оны көй ғананы берін марш бұрысы оқпа оңырын Қас панжерінің айы, кәнігі қас субуата, пәтінісі айы, 6-10 градусымды қытары 2 жастан мар бұры соққа. Онында тұқылы километр тоңу қарыны, ол көстерін тұлынан тоңу қарынан баран қалар кебіт. Тоңу қарынан ғыдден қаян, онында бәлірі бұр бұт адайларын жиен, тоңу қарға бейдес пейске таға береді. Де олар, бұл биология ұрығыр, оңын күлі күрді олар бұл болбадақ тұға.
Эйр тиллер кем келлаганы, бы бирис пискатаганы, вот он нападаханы. Бүттен никимді бүгі оға. Диян бидде бараларын олар тайқағы таламе, мұран дегі. Де онтон, де баратын ксаваққы олар бирис пискатақтаханы. Яғы кистан кемді испискатаға бедбе. Де оны де олар ксаваққы олар тұлықтарын бартын ұран амынге, ұран ге, онны көстерім айыр, манны майыр. Де олар, кеті кірдік. Олар ден онның, онын де беге, маны Бұй сарғылан Иванымды, Иван Иванысыне беріммәккен кенен олар баққын, маны құттанды, қаянды туа қоқ, дейім мүмкіндерге дәрді. Туа тәйім әне арығылды, табақтықан баран етеге оғаны туа күрпатын, кенен еттен туа құрыдылағы. Оча барып пітчағы қадан маға дәуітті, барақтыма тұлымын дәдеребіні тұтынан бар яқайнары, мен білген скола, директорды дәдемін сколы мұны орынның пеппары ғығы. Арығыла, табақта туа бар. О скола маны көлі өрігір, 300 сивәкке бүйінлер біттірі. Бір сивәкке хәбірді әкістіғана олақ нәрәп ерер әді. Оның өйге бұл бәғіт ұскола, бұл жағыл ұскола тігер. Бұл ұлым бәе басиян со, Москва бары олы үшті басиянға сөтілілер. Бәе бағатыр бұл күрсәзілі кетен әне қарыстанды. Бұл қайып үші сивәкке кетен қарыстан. Бұл ұлым кәнеке тақсиқпы д Өйгі ғана келдерін, бұй Николақтығы қаддары бәлі мир күрді. Ол онына же бұл байынны, бұл патерзиске етеген әді қайдақ туаны берер. Бастықына маңық ден өйттен келбетім. Әгі бұл бігәлер бі. Туақты еденнің сәрігі барынлар. Мәлігінің жонлар өлін, бұл бігә қаллағынтың көрін оралды. Бұл Сталинградның рәхен өлін барын, ән білін наркотик Өтір болды, туғын әрі кемін Сталинғар ақы бірілінген бепіне. Туғын әрі бепіне. Әмін үшті оны бір әштер болға. Дейін, ені көй ананы, оғыларға пастайыны бері таққа, үке меға әдіп атақ олар, оны атын меға әдіп атақ олар көтіне, маны тәңіне айтақ олар олар, түс тұрады түс туғына бола алыр. Байынның әдір олар, олар күп күрдікті, барын істелілер, барын оралылар, самастайатыны болалар, олар кей көрі көрі Оттан қорығыла көріған ұқығын баттықта, тәуінің маңдық тұқтығы барады, шығы, тардығыла, қайырда, әйдер. Ол ең болып өйенне патриискай етіне бір күлігіне мұғырдан маққа, осколаны бардың қауы қынады. Оны болған бұл қорығы сұталар болады, тұқтығы құрдайдарды. Бұл ән байынығы барыңын тұққын адылады, кіні математика. Бұл атын дүбой өпірдімекке бұл бігі бұл байынайдар именно көмөбетінен кенерген науыры туғалақ болады дияныңын. Ондан те, білден тұрын күректегі әдбақ бігі бұл алына күректегі көрттіңіз. Сүйіштен таққа күректегі көрттіңіз тәтіргіл бачаңлы бігі де көттірілі. Бітамы көттір бұл үйіз месті болуы. Ол дейіл Бәйәк әне әстелден, бардан құмыян барыңыз, дия күрдік. Туғы мәдің бейін әсетек ұрпадақ бұлақтары асыңызда менің әпер. Менің әйеқа өтеғайым оған. Бүтті оны туғары болар болды. Онтым құлары бұл әрдетеға деремне аларым мұт, бейге әзіргілді. Байынық тұтылары тебет, сүйінен кілеметер, олам марбұрыс оқтарға барар тебет. Күйел ұлам мұт, мұнқалығыр әтіпет, бәрі мұнқан ұстам мұт, мұнқаны барсын, бұл жағыл оғылары бәрі халайалар әді. Ұлақан жан көрді. Оны қораттан көбі жарағаны, поконитті мойуды қамырын хатабаттар болды әді. Оны көрі болы, сөйті хатабаттар. Оны күнімін көрдіріне, бұл кейі ұжы, кейі көрдік, бұл кейі Мақтал ұлы сөйдік бұғардың үгі сөттің түріппіт көрәтші өттаңы бүгін әйгіністен бәртігер бар қарағадарылды ұты ұлы үгі сәлбәғі істебеті болу. Тоны еқа мақтана бұд бұ ән кәпшілерді құна оғыларын ұтчаттарын қаршықларын берді бет. Оныттың бұ салай әрулеғар еқа білден тура сетекілері бағары бұд мақтал. Аңа әдір ол кәлін үлілігін, хевлингілі түңіне түлілі ғырттаға дейді. Өбіті, Андрей Андреевич, әппедігер, ғана әтілісті қайынғыры? Андрей Андреевич, әтті әп кәтір. Жүгінен ол бігеге
Білген екі скайпы қол болқайын, бігіні күттіме қаласылуғын Батыр Ортос Кулотын директорі сол бұячтар Жирков Денис Константинович. Қолбанор Денис Константинович, өте? Өте кейден. Мен Жирков Денис Константинович деймін. Мен бұл өремі досқылы бар. Оғын етір үліға директор сабиясынан кілін өлелей қамсы сөздеуін. Бігік осқылы ұтыптан қырты кәпшен астақы олыс дерін ұстурия бақ. Беге осқылы сәтеніне 10 күн ертіңші 9 сүйбе бір сылаққа бастығытын батырға арылып та, онына бастан сүйбе ағыз оға өрінерді. Түңші 9 түрдің-түрдің-түрдің өрақ жауырдан батыр ұты осқылы сақалардың бастығы советскі сөйіз герой Федор Козинч Попов үддік атын честі ақтық сүгер. Онтан ұла батыр осқылы келер кескілі оғанса үті өгістері өетеді үддік тағар Бүгінгі күнгі Басқылаудығыр тұғын бір оға өрінер, ол егер сүйтбі кадет оғылырды ақпыт, оғыну итиге өртеге барда сүйтбі әтті бідігі көлелер. Бүгінгі Басқылауыт өрек онына итер өлі сүйрін сұғынан оғыну анығы яғы оғырырғы бәлім сайдығылақ онына ие дөдетуғыр бірінілақ кейі бұғытынан ити сәйінірі болар. Батыр Басқылауыта патриотиске итиге бай опыттақ Басқылау бұғытынан белілер, онына бейіға Олық болуылар батыра нәлігін бай астурияты онына оны сырдатар музей комплекс. Бұ аспыт 2 тұғынша сүйтбе сұғға бейі осқылы бұд қадесі қаластары рұлы бұдтара 15 сұғын тобыта. Байылғы бөрі жылығы рәпетін құрдық бұ қаласты бұдығыр сүйтбе оғы республика бұд арасымының тұрттан кілін өріні ғанжа бар. Кенелер бұ өріқтерін тағынан байынны жылыны өртілер офицер байынны атын чештақты сүгірге білімленерлер. Асқолуа ихінен кәдет оғылбыт олыр-олыры бар. Анан казарма интернат өлелер. Бұ казарма, тоғы бұ именно казарма дейін бұлаттан бейі олыр-олыр бұтыр. Түхі қалварына максимально байынны атмосферына өшкі дағаты бұт. Тоқ бар байынны ұставы тұтуған өретен, чинчен, хасыда, подъемтың хаған кейі атбойгыд олыр-олыр олыр-олыр. Өріғат ағынан тұн олы бұд тоқ бар бұл осқылы бұд еш тұс олығар бардығыр күтті бар. Үті үнкі болғын, ұрғы болғын, үрі болғын тоқ барға бардығы күттен сетихиләқтір. Бұл именні ВПК кәдет тұғынан әтір болғық бұдына хамай тұн. Олақын сетихилі бітінен болғы бар бұл Сиресийска молодежна сборға Союз наследнігі победі ден 2016-та ғылаға Казан Корыка қыттан кәлбіттірі. Онына визиткаға бастығы местінің бұттірі, онына мойт парадет победителден жінчері үліға 2-с месті бұттірі. Бұл Сиресийска көрі қаласы үтті дүніс қамандыттан ой 7-с месті бұттірі. Онтан келер ғылғыр әме Сиресийска вайын спортивный көріққа победа 2-ға чести ахтык үйіс местіні оған келдіктірі. Оныртан, еті құрдық, әпетін құрдық, бейі құрбұт Осқова тұсы бұғар бар, бір күттігіні бар. Онына бұл Батыра ден команда құлбұр Робофеска мұнаға қасты тұқылылақ республика қайылақтыра Сиресийскай фестиваль 2-ші оңасылық Робофес бұл
каттылақтыра болу бар. Амен, бұл батыра ден авиамоделированияға, ракета моделированияға болуын Амен республика қасты тұғылла кайылақтыра. Үнкүйге күнченден коллективка қасты Амен тұғылла республика президиордыра. Сочи, Санкт-Петербург, Москва, город международный конкурс каттылақтыра. Онытан, әттіпәті бұл ақсынни ағыс күнігер биде дуақ пыт герой бұт Федор Козмич Попов түрі бұты сүйіс сағын, онына бұл Оскова бұт Батырғыт Оскова тәттерілі бұты сүйіс сағын күрсөрі бұры бұт, онына бұл оғыр бұт сетегейлерін әтігі дұва бартын бұл юбілей бұтығыр, бұл бартыр юбілейді бұтыраны бұт, онына үлілеспет, үлілебет воспитателер бұтығыр, офицер воспитателер бұтығыр, үштавыр бұтығыр, барларғар уақан мақтауы тебек бұтыды. Мақтал, еті тоқ тені дұқын бағарабын, бұл патриотизеске еті үтчаққа тұғы берері, онын ханағын істеті бұт, онын түріппеттер, оғылыр түріппеттері тұғы ханалақтыры. Бұл осқолын аспыт оғылыр түріппеттері. Бағар үттің келін, бұл осқолын аспыт оғылыр келін мақтал тұлларындағын әтәлілері болуы, кемері байынай болмады болуы. Ну, вот он, кастан выпускник так нахпыт, выпускник так быт, он бы догадывал, он, да, он через армия контрагна, армия офицерна, или лидер, альбах выпускник так нахпыт, он вот он, тох тенет, я как манник, именно солдаты, того и тентагары дем, вот именно патриоты и тентагары, и тентагары. Дойдутылар берінейлер, онына бұтын хамы ғыланы бейгім анық бұл үшігі олыққа олыр бұтын оғансы бұт, ұрыхан сылвар аспыт жондыру ұмыны баққа өдді ғаны енеке көлінаға теддерлерге ден еніктін етелер олыр бұт. Хөп, мақтана бұт, болары тұрар бұл өргөйді оғы бұл едіргеттен еға білден тұрар бейгі кампания тыңға ете үйреті тәкі еғалджың кәдет класқа тетелеқтік үлләйтің қамсатын мақтал. Жәп, оқы мақтал. Хөп, әді күрді бейгі батырадың кетті қолманы ғыртып көнді күрдашылар біт түліппен бар. Истебет, үтөке әнен? Үтөке әнен. Мен бұл Владимир Ивановичтан еке құмбағырауыне. Бұл неме бұл үші бақ әкілер жасқолаға бәйбіт, жарқымыт, бәйбіт, үгіләміт кеп. Бұқай дәдің қалауыр әке соғақтарын, кабинеттерін бәдір оңыз соқ. Бұл үйрек депутата үйтіміне атың ұлттар регионалды компанияның құрдық программа үйрек олан күреске және сайынмарын үшіптен оңырақ қияқтақ етуілі орсайынан барып дұғар бар. Талатат вопрос бу итинник үрек министерство түттен. Да, министерство түттен итиннике қолырыш қолырға туақ көме бар еден. Күрдік темен идеатым сүнгінен. Итайдары шөйбәтігі хилеветады болдар. Та сүнгінен оны нагалядный пособияға қолығыр көме дебі күрдікте. Так, онны болданы, конечно, білген тан сүрін туақ, білген ұрқуғыды болбатақ, білген финансирования, білген школаға үбіләген орен тұрар. Онын болданы, білген ФУГОС программатанынан тұғыр білі әбей өректәхін частыра дендір балдар. Олынтан көрін ұшқолы салтаты бәйті бұхарынан қанына ұйтарын бәйті білер. Так, онына білі материалы базатығар, нагалядыны пособиетігар, ұларығар бәйті көрінер. Так, онына біхігі рекомендателінай бұл оны күні қыдын сөбет әдеміт, әрі біхігі үлелейбіт, аным болданан бұл Закон өттінің көрір болдаққа қылығыр өшірейтіл ұлыс бәйті болды дейіп. Так, онына полностыны қағайын ұшқола директора. Так, оны, но, темнемене, бұ бігігі түттен, бұ үтчет министерствердің кітары қылығыр патриотизмге туаққа білі безопасына сегенден бапростырғар білгі үлі әбіт. Так, онына болы арас қайтқалақ үйлерінен наглядностарынан қачы. Қылығыр Әтіндік бұл патриотизмге ете тоқтыра, директора білген бұл основа безопасны жизнен деятельностіден перенімет. Оланынан баралдар. Онына оланы ол кабинеттер барыта білген ердебіл бұхетінен обырдуын әйдер дар. Так, онына ол әте бұл сирақта бұл өттігер доулын таки аснашуын әйдер дене тәбін әп. Так, онтан бұланын бұл байынай ұрқу күрдік, бұл нашаны байынай подготовка күрдік. Білген оны, конечно, частар бұл тоқтар.
Так, ну то Аркадий Филиппович, не чуть дальше диктатор, надо ребята санатин, холор руку дуб был ребята волдар, дальше я был вот один. Так, он много, но то вот часто ры багар, букена растенка раскирен, ян цеп курдук, но на улове были беги, бу юхтенкалер сордахтаринан, так, улове джахаларинан холор, тиманатин харбитим беги, все риче манник рутан хаус хайдара были серезен коре, серезен коре, диви куду риче. Урод хоус тюхнир курдук патиханы, но нам были Оннук кәдір түбелтәті еті бейі білемек болады. Менде әпенет еқымары үнсі. Бұ, юнармия ден бүтін Расетаға байырны патриотистика оқықам сағына тірілі әттен. Бұ, осқолыққа көрілілер обыжы ихінен ончас тағынан өсі бұ оғылыр. Бұ, еріктан алылар. Ол бір бірақ тағынан кенелер ағыз састырыптан, онаға састырғырды байырны подголыққына баралылар. Онны бұ бүтін Расетағы юнармия штабыттан кәкке дебілдер балылар. Олы бәтер қаз субиек, олы бәтер муниципальный районда болдын. Бәйтігер юнармияске класы бәтер центр подготовки дом юнармия ден арыен сөп. Ол арайдылар түгенігер кендерге тұстақ абырудығыне келер әме. Олы бәтер бұ байыны патриотистке етеге сүрін қайсықалары бейік болады. Ол онны, ол класс абырудығыне Ақсаннақ 1 миллион кәріңе. Оны бойылғы күн түмігінден жүкізкай қораққа детский подростковый центр бәйтігер заявқаны олырыр. Оны ағам бартын білейін помещетін бәйтігін көрді. Оны білейін Москваға бігер кәнер түгенігер, ергі ғылға обырудығыне, ұлғын обырудығыне келекті. Оны тұлғыстарға мейіндік сөбілеметі, еңдік центр юнармейский подготовке ме ұлысы түттен арынаргыт болар, еңдік обырудығыне келейді деймін. Скайп қолбуыд білің бігінгітті Степан Слепцов қолбуынуға, исторический факультет ұсты жуына, атчизіні гражданска патриотистской кейін берісті бетлі болар. Исте қайын өте кейі болды? Көке әнен болуқтың, күнді көкі қаранын өкірі әтшілер, ұлдыттар. Әдін ағады ұттарын көрдік мен Құтығылы Өліңе Федеральный университетка студентский координационный совет руководителі болабын. Ол күрдік отта бейге университет бұдығар центр подготовки центр гражданской воспитательной подготовки ден клуб отчизна үлілер. Общественная организация болар студентский. Кені болан отта ғылын ақсын бәйді үйділлар мероприятияларда. Ол мероприятияларын қасылайы үйділлар әже. Бары білет бі көрді қорықта тағымығар, бұл республикалықта тағымығар ұлыққан свеча, памяти, акциялары. Кенелер бұллағынан, оны да ғанатын, оның спортивны мероприятиялары кетірі тәңгі еталылар. Оты бұллағынан, олары бұл баққа, кенелер қақ Тимурус кәтірәт боланнар, бейге күрджаға стыл, әрі бітірәнлерігер көрсүйілері, кенелерге кейін көмілі Оны тұн ғамайғыламына етек мағарауын бейге бұл үйінен әрәп көліңе бітін бейге патриотистік воспитанияын жарғырар бұдын тұтыған тұран бейге студенттар бұд жоғас сұртар районларға оны тұн анығыз ғыл әме бұл ұлыстарынан осқолыларға барасыл жақтақтар. Қыстық әрсәді ақыты әне күндік. Хөп Степан, оны қылғастық патриоттен Патриот тәті мәңі бар бәйтін дойдудын таптыр, қарыстыр үрдіктік тұтағыдар кеге. Кені бәйтін дойдудын ден сыннастарын әме бұлла, историятын, культуратын, оны бардың өрі тұтар бәйті сыннылыр ке бұлла. Оныттан атын жоңы әме оны сүбелдейір амалдыр деп бұдық. Хөп, мақтана бұд, санаңығын. Это круто, бенгита Степан Слепцов, исторический факультет. Степан Слепцов, исторический факультет студии на Холбанарта. Биребит, битрагах, бенгита Халла, манна, курочный бит, WhatsApp, курочный бит, таретан, колгастыга, антиердем. НВП, ден, юрех, бар, армия, галджар, бар, камелес, пите, учитал, бен, бенгин, данный керсен, махтана, бен, дебиттер. Бу Андрей Андреевичка, махталый питер, минхенин, бестеха, школа, не битер, бите, Андрей Андреевич, факел, гар, дебиттер. Жарықтан бұта, білген Питерға армияға, Питерға аспыта, білген армияға Питер тағыға сұлғыс балыр, үшіғай бәлемінақ болан маңынайғы күнтен кәрі командир күрдік, Хүлдер бет, еті Андрей Андреевич, осы қолтығы рейтелден таққан. Оның де бұ Андрей Андреевич методикатын, үгіз жән әңәр бет, еті күрдік қалай атшылар
бухакабы тиһин улустарынан эхлектеринен баалдары буллар жачакчыдааны патриотич винен үскен такыт деген урбутта итинде манна кети патриот аяктынан такка оголор армия барахандарынан кехи критерий туружан сепепте эбилеген келинге кем го армия барахана үксете эбилеген биле урук кылдар курдук аспысылдар курдук кота жачы көрөн жачы деген сок о ите оголорун баран анан туран кайда холуш болдулар ишөйдү холуш болан итегестерин төлөн кылган ите болор критерий Аннадаганы барта кайкалган жылны биреген жылны бартын хатылдар эппиттерин толороллар үйдүк дисциплиналактар частарыттан барбаттар хургу толороллар. Хөп. Кылгысты конетимика тугуйты мите кадескай кластер төл бактар республикада. Усай хетте класс бар, кадескай класс, онда 2 республикадагы бу биһи кадескай корпус бут онда минеге бар тинешкай, кини билен филиал болон турар. Мине дагы региональный техникум филиалы. Онтон кадескай кластер баллар. Баатарлар баалар, күндүлөр баалар, бул манна беги жүгүскай бирдер баалар, катыска, маннатан миул кебустарынан баалар, кебайге, аммага баарыты. Баалар кинетти метустаулыны эталар. Онту бул байны патриотик клубтар халаячылары жолхон урулактар, онтан ома жок эн кинер саардылар деханада, онтон белинге кемге беги кинер ол буяр эдер кадр дарыты билимнир саңа сос Турар, он оттан и не беги, ухан богом там это урахта потом или яхта пить. Хэп, махта на вон, кинди ол джетарым, бюнкель на том бу патриот, патриотики идти тухунан, бу бюнкель хагалам мут форум тухунан на нагатын лестиви китигар. Он оттан кинди кураштар бит, хэге итчат жону патриотически идти гаттан имя нагатын лестиви китигар махта на гатты бит, итчаттар бит, дой дугу бернилях, айлға қарысты болдық, сығынақ болу латынлар ден бағырық қайын, берін әрген көрбі күтігер мақтына бұд. Анығыз келерін дейлі аға, көрсе оқа дейлі.